Te toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa o lou atunuu pele. Mai lenei itula o le taeao liugalua o lenei afiafi ia te au nei i Aotearoa, ia ou te asuasu atu mai malu i puega i lau sila maimoa Samoa le atunuu e pele ia Papalii a i lena itula ua sola o le tatou mafutaga. Ioe. I le naunautaiga e ao lava ona ou taumafai i le mea sili, e faapena ona tautua ai oe Samoa, le atunuu e sili ona pele i le fatu o Papalii lenei. Ioe. Mafuaaga foi lea Samoa e lou atunuu ua ou toe taumafai ai ina ia faapea ona toe fesootai ma toe avatu le tatou polokalame a le faigata ia te au lau tapuai nonofo oe le atunuu pele. Ioe, lenei foi itula o le taeao liugalua, ia, se i molimolitai pea ia le feau ma le tuumumusu. Ioe, aua lava le sila maimoa a oe le atunuu e pele i lou fatu, ia, ona o tulaga e pei ona i ai ia le tatou fesootaiga, ia, i ni itula ua mavae atu. Ioe. Ae afai Samoa e o sologa lelei lau sila maimoa mai i tulaga o le ta fesootaiga i lenei taeao ma le ta mafutaga ma le ta faletoso, a, se faailoa mai. Ioe, faailoa mai lou atunuu pele, ia, o lo outou tuumumusu mai ma le faailoa mai o se taumafaiga vaivai, ia, e faapena ona saga faalelei ai pea ia le tatou mafutaga faifaipea. Ioe. Ae mai lenei itula afiafi Samoa e, ia, tau ia ina ou toe ofo alofa ma faatalofa atu i lau tapuaiga mamana, oe le atunuu pele. Ioe. Faatalofa atu i le Aiga Sa Levi i faletui o le Talalelei i so o se fatafaitaulaga Samoa e. O lele o lo o faapea ona latou faafale tului ai i tulaga e pei ona i ai ia le galuega ma finagalo paia o le Atua. E ofo alofa la ma toe faatalofa atu i ai ia la outou auauna, ia, i lenei itula o le aso. Ae a oe Samoa le atunuu e pele i lou loto? Ioe. Ou te ofo alofa ma faatalofa atu i lau tapuaiga. Ioe, paia i aiga ma latou tama, ia o tama foi ma ona aiga. Le usuga Tumua ma Pule i Ituau ma Alataua o Aiga le Tai, ia ma le Vaa o Fonoti. Talofa, talofa lava. Talofa mai ao mauga tetele Samoa, ia seia oo lava i se aupito itiiti o le au tinifu. Ia. Ou te ioe ma ou talitonu lou atunuu pele, ia, o lo o faapea ona e folau pea i lagima i le taitai alofa o lo tatou Atua i le soifua folau o oe le atunuu, ia, faapena foi le auauna i la outou silasila mai, ia, pei ona i ai lenei itula o le ta mafutaga. Samoa ou te ioe ma ou talitonu, a, a o ta i ai i lenei vaitau o le faamai faigata o le Koviti. Papalii lenei la outou auauna e foia ai le faamai lea. Ioe. O le tulaga ina ia faapea ona maua pea e oe Samoa le laufofoga fiafia, tatou talanoa i le tulaga e pei ona i lou au aiga, o ni uo ma e masani, ia tulaga, ia, e faapena ona i ai le soifua maloloina o oe le Samoa, ia aemaise foi Papalii lenei. Ioe. Aua o le upu moni ma le upu tautino Samoa e lou atunuu pele, a taua ia foliga ita ma le toa tamai, a o le upu tautino a Papalii e le maua e i tatou se faasiliga malosi, ia o faapea ona tatou i ai lenei vaitau faigata lou soifua ma lou ola e ala i nei faamai. Ioe. Mea lea Samoa e, ia, tatou toaga tatou te talitalie, pei ona i ai foi le uiga ma le auga o le tatou polokalame i avatū, ia ma le aumai, ioe, i la outou tapuaiga, ia aemaise ia le ta faletoso. Ia ua i ai foi ia lenei itula liugalua o le aso i le ta mafutaga Samoa. Ae fai mai le autū o le lauga faatamupoua, ioe, lenei foi aso lou atu pele ua faauma ai galuega fai sa faapena ona feagai ai oe le atunuu aemaise foi lou faatauaa. E ao ona tatou fesiligia, ioe, po o ai e te talitonuina, ioe, pe te talitonuina ia le susuga i le Laauli a le Malietoa, ia pe e te talitonuina foi ia le alo o le Malietoa le susuga ia Tuilaepa. Ioe. Ae faafofoga mai la Samoa i le uiga o le faafesili a le Tamapoua ae le polago o lona aotelega. E te talitonuina ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, pe e te talitonuina ia le vaega ua latou agaia nei i ta faigamalo le Heropiti. O le fesili tuusao lena a Papalii ua mafua ai ona taumafai pea se i momoli atu se lagona faatauvaa Samoa i tatou mafutaga faifaipea. Ioe. Ae le i oo se ta faamatalaga Samoa i le auga o aute ma le autū o mafaufauga faatamupoua ae le polago i le ta falatoso foi i lenei taeao liugalua. A. Mo lo outou silafia Samoa o le aso lenei sa faataunuuina ai ia le radio phone, ia, a TV phone, ia, po o a nisi faamatalaga i sailiga tupe, sailiga seleni a le Vaega Faaupufai a le HRPP i totonu o le tatou atunuu. Ioe. Samoa ma lau faafogafoga, ua ova ma le miliona le agalelei, le foai tulai o le atunuu ia Tuilaepa ma lana vaega i le aso lenei, ma e patipatia ai e la outou auauna lenei ma lau faafogafoga tapuai, a le lagolagoina pea o le HRPP, ia, e i latou o lo o faapea ona latou lagolagoina aemaise le paia ma le mamalu o le atunuu e le gata i totonu o Samoa, ae faapea foi i le lalolagi atoa. Ioe. Maua mai le lipoti ia Papalii i le afiafi nei ma lau faafogafogaaga, a, ia, ua ausia ia le ova ma le miliona o le agalelei ma le foai a le paia ma le mamalu o le atunuu latou te lagolagoina Tuilaepa ma le HRPP. Ioe. Atonu e le o toe po foi ma le Samoa i lau tapuaiga ia tuatua i le Atua Samoa ua tasi, le latou sailiga seleni a o faapena ona lumanai ai ia le tatou faiga palota. Ioe. Na matauina ma molimauina foi le agalelei tulai a le a le tatou atunuu, e le gata i totonu o Samoa, ia, ae o le lalolagi atoa. Ioe. O lo o faamauina pea e Papalii lena foi sailiga tupe a lea foi Vaega Faaupufai, ia, sa faapena ona oo atu i le 1.6 miliona. Ia, tulaga e pei ona lagolagoina ai e lo tatou atunuu ia le tulai mai o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia. Samoa la ma lau faafofoga i lenei itula liugalua o le ta mafutaga, a, o se faafesili tele lena o lo o tulai mai i le taimi lenei. Po o ai o Laauli ma Tuilaepa e te lagolagoina ma e talitonuina. Ioe. Mafua i se a? A Samoa e le o toe po ma le tulaga e pei ona i ai ia lena foi paeaiga se i mavae atu i le paeaiga 16. Ioe. Sa luga lalo saunoaga ma tuleina i totonu o le Maota Fono o le tatou. Ioe. I tulaga sa faapea ona avatu ma aumai ia i le va feagai ai lava o le susuga ia Tuilaepa, ia aemaise foi le susuga i le Laauli a le Malietoa. Ioe. Faamanino ai ia Laauli. Ioe. E faapena foi ia Laauli latou na ia tau atu ia Tuilaepa, a e leai ma se isi o toe talitonuina ia oe Tuilaepa. Ioe. Seia oo mai Samoa i le aso lenei, o lo o i ai pea matega ma fesiligia pea, po o ai e talitonuina o i laua nei. Ioe. O le a le oo se faamatalaga Papalii i lana afioga i le Taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae ua ou aumaia suafa e lua e tusa ma lau tapuaiga Samoa e. Aua foi e a le Laauli a le Malietoa o ia o le Taitaifono a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe. E faapena foi la ia Tuilaepa. Mafua i se a? Aua foi o lele o lo o taatia le loma Samoa i le tatou tapuaiga aemaise ia tulaga e pei ona sauni ai ia nisi o itumalo e 7, ia, e faapena ona toe faia ia faiga palota laiti. Ia, o le a tele la i ai se tala Papalii i tulaga e pei ona tau faailoa atu i le se taimi o mulimuli mai. Ioe. Ae avea lenei taimi Samoa e ou te ioe, o lou finagalo lea. O le a faaleo ai e la outou auauna lenei ma le tatou polokalame le agaga o le faamalo ma le faafetai i le Malo. Aua foi o lele ua pasia le Tala o le Tupe, ia, Minisita o Tupe, i tulaga e pei ona tapena ai faafafine toaga ia tulaga e pei ona i ai le Tala o le Tupe. Ioe. E matautia Samoa. E matautia tulaga e pei ona taumafai atu i ai ia le tamaitai Minisita, ia, ae o le tulai mai o Tuilaepa ma lana vaega e tali mai ma fesiligia, a, na le tuu mai lava o le soa, tuu mai le tuu, ioe, soa, tuu, soa, tuu, ioe. Tulaga lena lea sa matauina e Papalii. Na o le soa ma le tuu. Mafua i se a? Samoa e ma lau faafogafoga tapuai. O Tuilaepa e 17 tausaga talu na avea Tuilaepa ma sui mamalu o le Maota Fono o Samoa o avea ma Minisita o Tupe. 17 tausaga. Ioe. E faapena foi la i se tasi sa avea ma Minisita o Tupe, ia le Afioga ia Tapunuu, ia Liko Lihe, ia. E 10 tausaga o avea foi lena sui mamalu Minisita o Tupe i lalo o le fua a le HRPP. O nisi foi o le vaega a le HRPP lele o lo o i ai i le taimi lenei ma ua maea faatautoina Samoa, a, ia, o lauia ia o tulaga o lo latou tomai i mea tau tupe, ioe, i lo latou soifua aoaoina sa faapena ona tulai mai ai i le tulaga lava o le avatū ma le aumai o le toese ma le faaopoopo o tulaga o le tupe. Ioe. Lau faafofoga Samoa, lau foi faalogologo i tulaga e pei ona taumafai atu ai ia le Malo aemaise o lana Afioga i le Tamaitai Minisita e talitali ia le agi malosi o ofa ma valelia mai le Itu Agai, a e matautia i le ituvai o tina Samoa e a e au le inailau o tina. Ma o le ala lea e molimoli ai le agaga o le faamalo, le agaga o le faafetai i lana afioga i le Tamaitai Minisita, ia aemaise foi o Minisita uma o le tatou faigamalo o lo o tulai mai nei, le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe. E fou i latou. Ioe. Se i vagana ai lana afioga i le Tamaitai Palemia ma le susuga i le Laauli a le Malietoa, a ua masani ona sa avea foi ia ma Minisita i laua i lalo o le taitaiga a Tuilaepa. Ioe. Ae o le toasefulu o isi Minisita a le ta faigamalo o lo o i ai nei Samoa, to le pulou ma ave i ai le faamalo, faafetai, faafetai tele, ona o lo outou tulai mai, o i ua ou ioe Samoa ai, a, o i latou lava o Pasina, o i latou lava sa faapena ona e filifilia ma e tofia e ala mai i o latou itumalo, lele ua omai e latou te tautuaina ia le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Ioe. Samoa ma lau faafogafoga i lenei itula afiafi o le ta mafutaga, i tulaga e pei ona i ai ia le saofaiga i totonu o le Maota i le taimi lenei i vaega tetele e lua, le FAST ma le HRPP. Ioe. 26 sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e aofia ai ma lana afioga i le Fofoga Fetalai. Ioe. O le 26 foi lena o itumalo ua faapena ona 100% lo latou lagolagoina o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. 18 le Itu Agai, ma o se Itu Agai malosi lele o lo o taitai ai ia le sa avea ma Palemia o le ta atunuu i le 23 tausaga, 40 tausaga talu ona folau ia le HRPP e kapeteniina le sa o oe Samoa ma upufai o le ta Malo. Ioe, ae ua ane. Ioe, na faatoilaloina, na faatoilaloina e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O ai na amatamea Samoa? O ai na amatamea? Ma o le uiga lea o le faafesili a la outou auauna, pei ona ou fesiligia ai i la outou maimoa ma la outou tapuaiga Samoa e lou atunuu pele, le tofa, le moe ma le faautautaga i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga. Ioe. O le a le uiga o le faafesili a Papalii? O ai e talitonuina? O Tuilaepa po o le Laauli a le Malietoa? Ioe. Samoa, na tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma ana folafolaga i tulaga e pei ona faalauiloa ai le latou anavatau. Ioe. E le gata ina siitia mai le $160 i le $200 i le masina le penisiona a o tatou matua matutua, ioe, ae faapena foi i le $100 e faapena ona faamanuiaina ai i latou o lo o faapea ona i ai gasegase tumau. Ioe. E le gata i lena, a o le tulaga o le faapauina o tau o nisi o auaunaga a Matagaluega a le ta Faigamalo. Eletise i le 20%, pau le vai i le 20%, faapau tulaga o totogiina o taavale ma o latou laisene. Ae a le va o Upolu ma Savaii? Ioe, i tulaga o femalagaaiga o le mamalu o le atunuu, ua taunuu uma mea e pei ona ou talatala Samoa. Ae o le auga atoa o lea a vaega o le anavatau a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le $1 miliona. Ioe, le $1 miliona. Le $1 miliona lea sa faapena ona faaleo e le Laauli o le Malietoa e faapena ona tuuina atu itumalo e 51 o Samoa, aua le atinaeina o nuu ma afioaga i totonu o itumalo nei. O le upu e ao lava ona fia faasao Samoa e ma lau faafogafoga i le tatou mafutaga i lenei taeao liugalua, e le o se miliona na faamatalaina e tufa, leaga o lea e ave sese lava le upu lea. Leai. E le o ni tupe po o ni miliona sa fuafuaina e i latou e tufaina. Ma o le upu tuusao lena e pei ona alalaga ai ia nisi o le vaega o lo o latou agaia ia le Itu Agai a le Malo i le taimi lenei. Ioe. E pei ona tu faafia ai i luga ia le afioga ia Peseta ma fesiligia pea le miliona. Ioe. Tulai faafia i luga ia le afioga ia Loau ma fesiligia pea le miliona. Tulai i luga nisi sui, ioe, o le HRPP ma latou saga fesiligia pea le miliona, aua foi e le i totonu o le Tala o le Tupe lenei Samoa. O le a le tali manino ua e faafofoga i le miliona? O lea ua faaagaga le tai 200,000 mo le itumalo i le taimi lenei, mafua o lea pe toe 8 ea masina uma le pilioka lenei Samoa e ma lau faafogafoga tapuai. Ioe. Na tautino foi e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi o latou sui e pei ona fesiligia ai i tulaga lea i totonu o le Maota Fono o Samoa, a ana seanoa e tulai mai ina ua maea lelei ia le filifiliga a le atunuu ma le palota tele a le atunuu i le aso 9 o Aperila, a e le fesiligia le miliona. E le fesiligia le tai miliona i tulaga e pei ona i ai ia le latou folafolaga i le latou anavatau. Ioe. Aisea ua ou saga tele ai lau tala i miliona? Aua foi o lea tau tatai i lau faafogafoga tapuai Samoa e i le auga o aute ma le autū o mafaufauga faatamapaua i le tatou mafutaga ma le ta faletoso i lenei itula o le aso. Ioe. O ai e te talitonuina? Ina ua tutulai ae ia sui o le HRPP faagasolo ou le ofo ai. Ma o le upu tautino lena Papalii, o se vaega na ou le ofo ai. Ona o nisi o sui nei sa alalaga i tulaga e pei ona i ai alatele i auala i totonu o latou itumalo. O le vai, ioe, tulaga faapena e oo lava i le eletise. O faaoga, ioe, i tulaga e pei ona le oo i ai fesootaiga faaneionapo, ia aua tulaga o le aoaoina o alo ma fanau. Ioe. O manaoga uma nei o latou sa ou matauina, sa o latou talanoaina ma tuuina mai ai i o latou manaoga i le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A o le fesili, afai e 23 tausaga sa Palemia ai Tuilaepa, 40 tausaga sa faapena ona taitai mai ai e le HRPP ia le sa o le ta atunuu Samoa. A o lenei o lo o faatoa maua le avanoa e alalaga ai i latou galuega fia faatino o a latou itumalo aemaise o nuu ma afioaga. O le fesili tele Epa, i lona tulai mai i lenei taimi umi ia tulaga e pei e le HRPP le anoanoai o nei manaoga. Ae o le fesili Samoa o lo o tulituli pea e Papalii i le taimi lenei. Afai e matau atu i tulaga e pei ona i ai le ta nofo aitalafu i le Malo o Saina, ua ova ma le 160 miliona pe a. Ioe. Ia tulaga o tupe o lo o faapea ona tatou nofo aitalafu ai i le Malo o Saina. O le fesili, o fea le anoano o nei tupe? O fea na ave i ai? O a ni galuega sa faapea ona faatino i ai e le faigamalo a le HRPP? Ioe. O le fesili tele lena. Ia, ae le mafai ai ona faitaulia ia le alofa sasaa atu o atu i fafo e pei o Niu Sila, Ausetalia, Iapani, Amerika. Ioe. E le o mafai taulia, aemaise foi o oe o le Samoa ma au le Samoa, i tulaga e pei ona i ai le tamaatogi i totonu o le tamaoaiga o le tatou. O le fesili lea Samoa e, ou te nofo ma ou fesili pea. Lea foi o lo o tapisa i tulaga ae tatou te le i, ae tou te le i faafofoga ma ou faalogologo Samoa, a, o lo o fesiligia e lana Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe ia tulaga e pei ona i ai le 800 miliona. Ioe. E le se tamai tupe le tupe lea o lo o tau tuufesiligia po o fea o fetamia'i ai, o lo o fesiligia ona faamaumauga. Ioe. Ma o le uiga lea na ala ai ona ou manatu Samoa lou atunuu, se i ou fesiligia oe. Se i avatu le faafesili a le ta polokalame i lau tapuaiga, a, o ai e te lagolagoina? He HRPP po o le FAST? O ai e te talitonuina? O le susuga i le Tuilaepa po o le susuga i le Laauli a le Malietoa? O le fesili tele lena na ou nofo ma au Samoa. E ao ona faaleo. Samoa, e i ai le talitonuga, masalo o le vaiaso fou i le faaumaga o le fonotaga a le Palemene o le ta atunuu, o le a fofogaina ai ia itumalo e fitu i tulaga e pei ona i ai ia faiga palota laiti. Ma ou te ioe ma ou talitonu a le o le faaiuga o Oketopa o le amataga o Novema o le a faataunuuina ai ia lea faamoemoe taua o itumalo e fitu. Ioe. Ae tau lava ina ou faatepa oe Samoa i se tasi foi o tatou feiloaiga a o lumanai le faiga palota a lo ta atunuu. Ioe. Na ou avatu sao ai Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga e tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le 33 sui e faapena ona i ai i totonu o le auvaa lea. Ioe. E tulai mai ia le HRPP i le 18 sui e i totonu o le latou auvaa. Ioe. Samoa, i le taimi nei, o lea ua 18 le HRPP. Ae i le taimi nei Samoa, o le fitu lea o le a sauni i ai ia itumalo e fitu o se numera taua. A tau loa numera fitu, a, se o le numera laki. O le fitu lea Samoa e, o i ou te ioe ma ou talitonu, o le a atoa i ai le 33 o le numera na faamatalaina e Papalii. E le o nofonofoai itu e lua i le taimi lenei. Ma o le upu tautino lena. Ua matauina pea foi le tulaga e faapena ona saasai ai le taitai o le HRPP ma taumafai ai ina ia faapea ona fagufagu i itumalo nei e fitu, ona o i sa i ai o latou sui ia ua pa. Ioe. Ua faamaonia solitulafono tulaga e pei ona i ai i faiga palota ua mavae atu a le ta atunuu. Ioe. Ua matuai iloga foi ona matuai faaiila ia tulaga e taumafai ai le HRPP ina ia faapea lava ona tulai mai o latou sui nei e toafitu. Ioe. E faapena foi le tau faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. Pau o le eseesega. O le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le ta faigamalo lena i le taimi lenei. Ioe. O le ta faigamalo lena i le taimi lenei. Ma o i o lo o i ai le matega. ma o i o lo o taoto ai ia le ioega ma le talitonuga a la outou auauna lenei e talanoa atu, a ia ka ilo oe Samoa. Afai lava e te faapea mai o i e suipi ai ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i tulaga e pei ona ou taua, foi le viiga i le Atua. Afai foi e tulai mai nisi sui e faapena ona i totonu o le vaega a Tuilaepa ma i latou, a foi le viiga i le Atua. Aua foi o lea ua i ai se Itu Agai malosi, tulaga o le latou foi taumafai atu i mea uma e le gata ina lagolagoina ai ia se faigamalo, ia ae fesiligia ai foi le amiotonu o se faigamalo. I lenei la afiafi Samoa e ma lou atunuu pele, a ua uu e Tuilaepa ma le HRPP le ova ma le miliona tālā i le aso lenei, i le agalelei o le paia ma le mamalu o le atunuu e le gata i totonu o Samoa, e faapena foi i atunuu i fafo. Ae na taulimaina foi e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi lou maau Samoa e le o mafai ona faagaloina ia i latou le 1.6 miliona. Ia, 1.6 miliona tālā i le taimi sa faapena ona latou tagisia ai ma faatalaula mai i lau lagolagosua. Ia, tulaga lena na ala ai ona manatu Papalii e lou atunuu pele, a tau ia ina ou toe faaleo se lagona i le ta mafutaga ma le ta faletosa, ina ia manino lelei auofala Samoa e i le auga ma le autū o mafaufauga faatamapaua ae le polago. Ma le fesili, o ai e te talitonuina? Tuilaepa po o Laauli? O ai e te lagolagoina? FAST po o le HRPP? Ia. Faauma le ta mafutaga Samoa e i lenei taeao liugalua, e molimoli atu ai le agaga faamalo ma le faafetai o la outou auauna i le paia foi ma le mamalu o le atunuu sa faapena ona faaleo o latou lagona i tulaga e pei ona amataina ai ia le tala faasolo. Ia, e pei lava ona ou taumafai ina ia suisui pea ia le ta faasolo, ia ma manogi o le lolo i so o se vaega o taleni, ia, e faapena ona tautuaina ai oe sa Papalii ia i latou uma sa faapena ona tuuina mai ia feau tusitusia i le tatou polokalame aemaise o lana itulau, a to le pulou, ia ma i ai le talitonuga, ia e amatamea foi ia le vaega lua o le tatou fagogo i lena vaiaso sa o muamua mai i lou soifua ia ma lo tatou ola. Ae mai le taimi nei lou atunuu pele, ou te tatalo i le Atua ina ia faapea ona i ai pea lana faamanuiaga mo oe Samoa le atunuu e pele i le loto ma le fatu o Papalii. Ia, e le gata i totonu o le ta atunuu, ia a o fafo mai o Samoa, lele o lo o faapena ona aitau malele ma nopiai ai, ia ma saili malo ai so o se Samoa, aemaise foi le faatauvaa o la outou auauna. Tau ina ia tatou maua se Sapati manuia, ia, aemaise foi o le finagalo paia o le tatou Atua e ala mai i ana auauna totofi i luga o puelaa i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga i le aso o muamua mai. Ia tau ia ina ia avea le finagalo paia o le Atua o se fatu lelei e pau i outou finagalo ma o tatou loto, ia ma tumau ai pea lo tatou talitonuga ma lo tatou ioega, a ua na o le Atua lava o le ua faavae i ai lo ta Malo, o le Atua o nei ma taeao. Ia taitaitama pea aao o le tatou Tama o i le lagi i lo outou soifua folau, ia faapena. Soifua ia oe Samoa e lou atunuu pele, ou te alofa tele ia te oe. Yeah. And God bless Samoa. I love you, Samoa. Soifua ma ia manuia.